Нисинилай кьулухъ райондин кьил ва галай юлдашар атанва ЦӀийи Макьарин хуьруьн школадиз. Ина малум тирвал, гъуьлягърин месэлаяр себеб яз гъвечӀи классрин корпусда полар акъудунин ва и акъудай чкаяр къумадал ацӀурунин гьерекатар физва. И кӀвалахар гьар юкъуз райондин кьилин гуьзчивилик квазва, гьада гьамиша хабарар кьазва. Чаз малум тирвал, ВКС совещаниярни тухвана диде-бубайрихъ галаз ва нубатдин сефер яз къе мад иниз атанва. Пуд йикъан къене саки полар акъуднава, акъуднавай чкайриз пульпаяр чукӀурна ва чаз хиве кьурвал, хуьруьн школадин кьиле авайбуру и кӀвалах акьалтӀарда базар йикъалди. Ахпа фида амай кӀвалахар, бетон тунар ва вичин эхирдал къведалди. И кӀвалахар фикирда авазва каникулрин вахтунда, аялар кӀвалера авай вахтунда кьилиз акъудиз. Са класс икӀ ацӀурун патал, акъудна ацӀурун патал гьикьван пул герек? Абур икӀ ремонт жез зугуз варис хьана. КамАЗ къимет куьн ятӀа, 3000-да басим. 3000 гузва, абур вегьена дуьзрун паталди. Ахпа эгер полтора КамАЗ фейитӀа, гуз 4500. Ну, устӀарар ма. Ахпа кьве КамАЗ фейитӀа гьакӀа, дуьзрун патал. Ахпа ина икӀ авайди. Вот класс вине чна хиве кьунвайди яни, чна вегьенвайди. Амма абур и родители абур, ибур вегьезва, ма инихъ авайди. Чна чи коллективди, работникри, техработникри, ки бужи. ГьакӀ, ситуация вот такая. Чна пока засыпка Аллагьди гайитӀа, полностью куьтягьиз. КамАЗ. Вибратор мусам жеда. Вибратор на ремонт ихьтин кӀвалах авайди гила. Гила ма вопрос язва чисто технический, абур гижизвай туш, вибратор гъана специалистри полностью вибрировать авун сад хьиз. Площадь ина авазва где-то 600 квадратов, за накьв цумай. Общий 700 ава, цлар хкудал 600 квадратов. Вы же говорили, 500 квадратов. Зал цунва. 500 квадратов авайди я. 500 квадратов. 483. Гила ибур акъудай вахтунда, поларни абур акъудай вахтунда. Коридорни кваз авай я чӀал ма, 570, 580. 500 галаз ава. 520 квадратов. Хорошо, 500 квадратов. Гьикьван вахт кӀан жеда вибратор ама? Вибраторни ремонт шамсуниз, ада икӀ ама, ада йикъа стӀа амуртӀа, гила ама, юваш тийизвай шей, вибрировать ийизвайди ма. Ада са къуз куьтягь жедач вибратор дигай. Михьиз школа? Са къуз куьтягь жеда? Авани вибратор? Вибратор за билижда рахай. Къе куьтягь лугьуз куьне и чкаяр вири, я? И коридор квачиз. Пока до обеда. Чна гъана пульпаяр вегьенва, инал вегьенва, КамАЗар акъвазарна, кузда вегьена вахъна. Пакъавар чкаяр, ну? И чкани дакӀарди кӀаниз гъана кӀваз КамАЗ гьа инал. Гьа ина так, ина гадарна. Машин къвез жезва ина? Машин гьа ина, гьанзу кьулкьух виня, ина къвезва. Кьве класс и кьиле ма, кьве класс и патал. Гьа, и патал. Квез амай кьуд класс я. Кьуд квез инсанар авани куьмек гудай? Иник ша. Квез хуьруьнвияр атана куьмек гудай кас маса авани? Фялевал ийидай, маса кӀвалах. Экуьнахъ атана, гьана пул пасди машинар за Родителар атана. Родителар. Гьар классдин родителар. Пуд кас, кьуд кас, гьа, иесияр атана инал кӀвалахнавайди, накьни кӀвалахнавайди, машин, къени кӀвалахнавайди. Атанвайди я, Аллагьдин кьилел гьадан чизвайди я. Ахпа классный руководитель вири ответственный авайди я, гьар класс ответственный руководитель ава, с ними родители. С ними родители. Ахпа чна агъа авур вад классди, гьабурни инал къвез чпи, защищать чпи руководитель предотвратить ма. А вад класс чна авунвайди вине, чна за устӀарар кьуна исятда гьана ава ма гадриз. Ахпа родителар аваз, абур чпи распределяйна, авунвайди и чкани гьабур ийизвай. Единственный кӀвалах и чка вине авай чка, атӀаниз уже Аллагьди чна къеняйни шофёрдихъ хьана, машин акъвазарна гьа патаз вегьеда. Ибур сад вегьезва. Машинди. Яни куьне пока нисиналди. Пока нисинал Аллагь гайитӀа, Аллагь гайитӀа. И коридор квачиз. Коридор квачиз куьтягь. Коридор мус куьтягь? Пол илянва къе, инал къведа пол. Ахпа гьакӀ тахтаяр иляйиз, гьа полдал арабудал вегьеда. Ну, гьа мус куьтягьди? Пол базар куьтягь. Чаз гьикьван вахт ама аялар акъуддалди? Базар къуз куьтягьна кӀанда, вибраторни галаз, вибраторни галаз базар къуз куьтягь жеда. Вибрировать авун дуьзар. Гила, Роберт Владимирович, чна вуч авуна кӀанзава? Чна гила бетон заливатьдал устӀарри гайи. Куь меслят хьанани бетон чиз? Бетон за инал раханва, инал. Инал ма, ана икӀ ава, ана кьве вариант ава, Дербент фейиди къе, Нариман Шамсудинович. Баннерар за кваз гуз инал гьабурни авуна за, ана ихьтин ава, сухой ам ава. И стяжкани. Ну, ам за чиз, ам за чиз, къецел и шлангар гулаз, ам ийизва сухой стяжка. Но ам единственное, ам вуч, гьада ихьтин бегьемвилел ийизвач, технология гьам ама, амма трещинаяр гуз, ихьтин. Вуч яд квай туш, сухой къайдада ийизвайди ма. Гьам регьятвал гьам я. Шланг атӀанал акъвазарна, гъана къумни шейбен чӀирна, цементни гьана акадриз, гьана шлангдал кьван ашкъал тухвана дуьзар. Ам готов ам ийизва, но гьам хъсан туш, гьала бетон хъсан я. Ахпа исятда ибуруз насосар ава, чпиз насосни ава, бетономешалкаярни. ДакӀар кӀаниз гъиз, жезвай чкадиз гьа бетономешалка вичи чӀирда, желобни чна инал ихьтин са желоб хьтинди, цинкован ракьарка, ахпа кьакьан чкайриз обязательно гъана насос, коридордиз. Кустарай вина кьуд кас авач, гъанвай кьве кас мад. Бур специалистар, бур чпиз штукатуркаяр. ГьакӀ кьилиз фин мучу. ГьакӀ кьилиз. Ахпа амукьай чна экскаватордалди кӀан ихьтин са геречкъа кутаз. Ахпа лёд, зарядтар вуч башламиш жезва? Сифте къене агакьдан къведа. Ана единственное, гила бетон вопрос. Бетонный вопрос я. Бетон, бетон авазвай чкадал. Къурадай ибур чимизвай? Абур да. Пуд къуз къурадай. Абур пуд къуз къурадай. Ама са кӀус сырость мажалай я. Ну, винелай кӀелда мад кьулар абур. Са къайдада ийида. Ва эна къурадалди, амидалди, каблукар хьуй, муькуь хьуй. Бетон винелай са предложение ава. И рулон намуко жузвай шей. Линолеум ко, просто его постилать и вот сам ничего. Заз жузвай шей. 600 квадратных метров. Къимет куьн? Линолеумди по-разному туда, амали. Времени. Авуна бетонировать туна кӀанда, хъуьтӀуьн каникулриз амай ламинат яна. Зи фикир гьам. Ахпа наливной поларни авайди, Рамазан Зейненович, наливной пол. А наливной пол авурди вуч я? Наливной пол ещё лучше, долговечный я, амани я, яни гладкий жезва. Всё, мад же пол герек авайди туш. Гьама, гьамани вуч я. Полностью даже. 250, 300 рублей. 250 рублей квадратный метр. Ну, гьа полдиз на кьулухъ За пол. Полдиз за пол. Наливной пол я, ну? Коридордин, коридордин ина наливной пол михьиз гладкий, идеальный жедай я, михьиз уборцийриз, долговечный я. Чна меслят авуна кӀанда, къарар кьабулна кӀанда. Пол ийизвани, наливной пол ийизвани. Заз чиз наливной пол хъсан. Чун качественный килигин наливной пол. Заз чиз. Цумури школа акуна? Акуна. Куьз Майвер завод акуна? Вири наливной пол. Ну, ана качество пол гьинава, я дегьен заказ чун килигин. Авани ахьтин инсанар, абур квевай чир жедан къе-пака? Чна уже авун кӀанзавайди кӀвалах. Авайди я, ну, сарани ла, Дербент кӀвалахзавай гадаяр ава, атанвай. Гьисабна, куьне къведан заз лагь вуч авуна кӀанзава. Куь и жавабдар кас я, куь чи администрация. Авуна лагь, меслятар це, им икӀ лагь, им икӀ лагь, чи вилик эциг. Чна санал алукӀна. Сагъ бус башламишда чирзава. Наливной пол гзаф вахт. Сразу наливной пол бетон цана, уже схватывать хьайила, сразу можно его делать. На самом деле, квезни, куь коллективдизни чухсагъул. Заз чидай гьалда квез депутатрин куьмек гана, квез халкьдин куьмек гана, школадин коллективдизни аферин бар. И кӀвалахар гижел вегьин тавуна, гъиле кьунвай кӀвалахар куьтягьин чна. Куьне къе вини кьил пака куьнал кичӀ къучу кӀвалахал алайди я. Гьисабна, гьикӀ хъсан ятӀа, халкьдал алукӀа, классдал, муаллимрал алукӀа, гьикӀ хъсан, гьикӀ геждалди амукьда и полар, гьикӀ амукьзава. Гьа меслятар авуна куь физвайвал алад, цӀимил кьван игимвал артухар. Чи патай куьмек жезва куьне гьисаб, чаз мумкинвилер жагъурда чна, амай кӀвалахар чна ийида. Договорились? Сагърай, чухсагъул квез, баркалла.